Gystadleuaeth i bobl ifanc ydy Gwobr, Goffa, Leah, Owen ac i'w theulu. Mae hynny'n gydnaws â'i gwaith oes ymyd addysg, cerddoriaeth ac annog donia ifanc. Dwi'n lawer o bobl dwi'n siŵr yn cofio'r geiriau o anogaeth gafodd y gynulleidfa ifanc gan Leah ym Mhrifysgol Bangor pan dderbynodd hi radd anrhydedd. Wel, be ydych gobeithio'n chi fel teulu ynglyn â'r wobr yma i fewn? Wel, gobeithio bydden nhw'n dilyn cyfarwyddiadau Leah i wneud be fedra nhw ac yn sicr i wneud gymaint â phosib dros y Gymraeg. Achos fe oedd y Gymraeg yn genhadaeth oes iddi wrth gwrs. Ac oedd popeth oedd hi'n ymwneud ag o yn ymwneud â diwylliant Cymru a'r Gymraeg. A dwi'n siŵr, Gwynol, o gen ti atgofio'n hyfryd a melys iawn o nain. O, yn bendant. Be na i ddim anghofio ydy'r ymarferion yn dod fyny at yr Eisteddfod. Diolch ots be o'n i'n cystadlu yn efo, bod o'n gerdant, bod o'n 11 werin, oedd hi wastad digon parod i helpu fi efo gwen fawr ar ei gwyneb. Rwan ta 2 gystadleuaeth a 2 oedran. Ia. I'r disgyblion oed fi, felly blwyddyn 10 i 11, da ni'n gofyn am fideo 3 i 5 munud sydd yn ymdrin ar testyn lle swn i'n hoffi defnyddio'r Gymraeg a lle dwi'n cael y cyfle i siarad Cymraeg. Ac i rei chydig yn hun, rhen chweched dosbarth, a blynyddoedd 12-13, a myfyrwyr colegau addysg bellach dan 45 oed. Fideo rhwng 5 ac 8 munud iddyn nhw, a'r testyn iddyn nhw, be di'r cyfleoedd a'r rhwystra i ddefnyddio'r Gymraeg yn yr ysgol neu goleg neu mewn unrhyw agwedd arall felly, a sut y gellir gwella'r cyfleoedd hynny. Mae'r gystadleuaeth yn cael ei chynnal rwan yn enw fudiad dyfodol i'r iaith ac mae hynny'n gysylltiad pwysig i fewn. Wel, oedden ni'n ffodus iawn o gael arian gan Gôr Nant Clwyd, 800 punt yn wir i sefydlu rhywbeth fel Goffa am Leah. A teimlodd ni, wel, Heini Griffith y cadeirydd yn gwirionedd gafodd y weledigaeth i ddefnyddio'r arian i geisio hybu'r Gymraeg ymysg pobl ifanc. Lle bydd y fideos buddugol i'w gweld ta? Byddwn ni'n gweld ar draws y cyfryngau cymdeithasol drwy gyfrwng y Gymraeg ac ar wefan dyfodol yr iaith. Pwy fydd yn beirniadu? Be di'r Gwobra a pryd mae'r dyddiad cau? Wel, y beirniad fydd Leah Edwards, Dr Hugh Griffiths a finna, ac yn Wobra i'r 2 gystadleuaeth. 100 punt yn Wobr gyntaf, 30 yn ail a 20 punt yn drydydd. A da ni'n gobeithio cael y deunydd i mewn erbyn y 6 o Chwefror. Yn gantores am ryddawn, arweinydd core ac wedi hyfforddi cenedlaethau o bobl ifanc, roedd Leah Owen hefyd yn daer dros yr iaith Gymraeg a gwarchod ein diwylliant. Addas iawn felly fod y Wobr Goffa cof amdani yn cyfuno ein pobl ifanc a'r iaith. A heddiw roedd hi'n ddiwrnod mawr i deulu Leah wrth wobrwyo yr enillwyr. Diolch am gael ymuno efo chi i wobrwyo'r categori blwyddyn 10 ac 11. Yep. Atgoffwch ni, be oedd gofynion y Gystadleuaeth? Cystadleuaeth ydy hi i bobl ifanc i dangos pa gyfleoedd sy'n yna i ddefnyddio y Gymraeg a hefyd pa anawstera maen nhw'n ei cael hefyd. O, gyso'n ni'n presio'n fawr, dweud y gwir. 8 ar 20 o fideos o 12 gwahanol ysgol a choleg. Hynny'n golygu fod yna ryw 64 o bobl ifanc wedi bod yn sôn am eu profiadau o'r Gymraeg. A dyma nhw y 3 buddugol, Elliot, Lleici a Nanw, llongyfarchiadau mawr i chi. Ac ai ofyn, ysgwylch yn dda i angharad ag eifion i gyflwyno chi efo'r tystysgrifau. Diolch. Da iawn ti, llongyfarchiadau Elliot. Mae'r ffaith bod ni wedi cael profiad i hyd yn oed wneud i'r cystadleuaeth yn waw yn ei hun. A mae'r ffaith bod ni wedi gallu curo fo, o'n i mewn sioc i fod yn onest efo chi. Oedden ni eisiau apelio at bobl ifanc, so ni dewis ffordd reit modern cyfoes o dangos y fideo. So mae yna lot o text ar y sgrin, mae o'n symud o un clip i llall yn sydyn i wneud siŵr bod yna'n apelio at bobl ifanc. Mae chwarae gemau ar-lein yn anodd yn y Gymraeg, does gan llawer apiau ddim opsiwn i newid y iaith, a di Alexa byth yn dall ni. Alexa! Os fysa mwy o bobl hŷn neu rhai influencers, da ni'n gwybod sydd yn Gymraeg yn postio eu fideos nhw yn y Gymraeg. Oherwydd fel plentyn ifanc, dwi'n teimlo fysa nhw yn hoffi gweld mwy o'r Gymraeg, a sy'n nhw'n meddwl, wel, os mae hi'n siarad y Gymraeg, ella na i ddechrau siarad, achos mae plant yn hoffi dilyn fatha trend. So os fysa'r Gymraeg yn troi'n trend, dwi'n meddwl sy'n pobl yn licio siarad o mwy. Felly, da ni am mwy o raglenni sy'n apelio i bobl ifanc. Da ni'n gofyn gormod na dan.
Ac roedd yna gyffro hefyd yn Ysgol Bryn Tawe wrth i enillwyr categori blwyddyn 12 a 13 dderbyn eu gwobrwyau. Oedd y tlws yn sôn am trafodaeth eitha agored amdano ble rydyn ni fel disgyblion yn defnyddio Cymraeg, ble mae cyfleoedd ni defnyddio Cymraeg, ond yn cyferbynnu ble sydd angen mwy o gyfleoedd i siarad Cymraeg a sut gallwn ni datblygu mwy o cyfleoedd i bobl ifanc trafod trwy gyfrwng y iaith Gymraeg. Am y tlws yma, rhaid ni trafod fel mae'r iaith Gymraeg yn byn ni'n ei gryfau pob dydd. O'n i'n trafod fel ni'n defnyddio fe tu allan i'r ysgol tu fewn. Mae'n anrhydedd i fod allu cymryd rhan yn y digwyddiad i gyd. A dde jyst yn gymaint o hwyl gallu siarad amdano'r iaith Gymraeg mewn unrhyw ffordd yn rhydd, dim cyfangiadau ar be o'n i'n dweud, a ni jyst gallu iste lawr gyda ffrindiau a siarad am beth bynnag o'n i'n moyn. Gwella hybu'r iaith Gymraeg mewn cymuned. Ti'n modd, y rai sy'n dod o ysgolion. Angharad, dwi'n siŵr bod Gwobr fel hyn yn golygu llawer iawn i chi fel teulu hefyd ac yn goffa bendigedig o waith diflino Leah efo bobl ifanc. Yndi wir. Un o'r pethau oedd mam yn fwynhau i wneud fwyaf oedd hyfforddi a ysbrydoli pobl ifanc yn diwylliant Cymreig. Ac felly mae hwn yn barhad o'i dylanwad hi mewn ffordd ac mi fysai wrth i bodd gweld y plant wrthi yn y Gystadleuaeth yma. Wel, yr argraff gryfa gawson ni oedd balchder y bobl ifanc yma yn y Gymraeg. Y balchder bod nhw'n gallu siarad i, y balchder bod nhw wedi chael i, a'r balchder gobeithio bydden nhw hefyd yn gallu throsglwyddo hi i bobl ifanc y dyfodol. Dyfodol i'r iaith, lle? Yn union. Diolch yn fawr iawn i chi. Dyma'r ysgol yn y pentref fwyaf Cymraeg yn y byd. Sa chi'n meddwl bod y iaith yn bob man? Yndi, mae'r iaith Gymraeg mewn llawer o lefydd fel yn yr ysgol. Croeso i'r gwasanaeth. Yn dall bod, please stay help. Iawn, so ti'n gorau gwneud hyn. Mewn chwaraeon. Gef dda na nhw. Wrth ddathlu! Mewn cerddoriaeth. Amser cinio! Ti'n dweud i syl a moral quiz. Pa gwrs ti'n meddwl sa? Cymraeg yn chi. O, diwedd, hanes. Yn y dosbarth. A tebwch gwestiynau 1 i 5. Wel, dwi wedi galwyn, anfanteision pobl iechyd meddwl ydy pobl yn teimlo yn isel ac yn nervous. Mae'n edrych da, ynddi? Da iawn. Ond hefyd, mae'r iaith ar goll mewn llawer o lefydd. Hyd yn oed yn y pentref bach yma, mae 90% o bobl yn siarad Cymraeg. Mae'n ardaloedd lle da ni'n gael traffath siarad ddefnyddiol. Mae rhai grwpiau o ffrindiau'n dewis siarad Saesneg dros y Gymraeg. Oh yeah, there's a lot of advantages, like more people and thanks. Lle mae'r Gymraeg? A mae rhai am bybynnag reswm yn teimlo cwilydd yn siarad iaith. Hi, this is my day in the life of a TikTok influencer. Whoa. Cam ti'n siarad y Gymraeg? Dwi'n teimlo bod y iaith Gymraeg digon trendy i viewers fi i gael likes a stwff. Dim ots na, cadw'r iaith Gymraeg yn fyw. I'r problem amlwg ydy'r pynciau dyn ni'n dewis yn yr ysgol. Yndi mae gwersi yn y Gymraeg, ond ydy'r adnodda sydd ar gael yn y Saesneg ddim ar gael yn y Gymraeg. O i hwn fan byd yn y Gymraeg, sut wedi wneud y gau fi? Lle mae'r Gymraeg? Mae llawer o adnoddau adolygu cybac yn dod allan yn lot arafach yn y Gymraeg. Mae hyn yn gadael llawer o ddisgyblion ar goll. Mae'n hollol anheg bod ni dan anfantais o gymharu fo disgyblion sy'n dewis wneud eu pynciau trwy gyfrwng y Saesneg. Da ni'n galw felly am degwch a chyfartaledd yn yr adnoddau sy'n dod gan cybac, ac mwyn i ni gallu sefyll un aroliadau yn yr iaith ydyn ni'n ei dewis. Mae'r Gymraeg hefyd ar goll yn y technoleg da ni'n ei ddefnyddio bob diwrnod. Enghraifft AI fel ChatGPT, Copilot neu Gemini. Gan fod yna gymaint o bethau mae AI yn gallu fod yn helpu ni efo. Ond mae'r safon yn llawer is yn y Gymraeg ac dio ddim mor dibynadwy. Ond mae yna problem arall, sef hwn. Ond mae yna ffyrdd o ddefnyddio'r we yn y Gymraeg. Dwi'n gyrru negeseuon y cymdeithasu ar y we yn y Gymraeg bob tro. Ia, dwi'n dall hynna, ond dydyn ni'n methu bob dim, nadan? Mae chwarae gemau ar-lein yn anodd yn y Gymraeg, does gan llawer apiau ddim opsiwn i newid y iaith, a di Alexa byth yn dall ni. Alexa, please chwarae Bryn Fawn. I'm not quite sure how to help you with that. Please ger rando ar BBC Radio Cymru. What do you want me to play? BBC Radio Cymru. Ac yn olaf... Ti'n gwybod sy'n ymhordd i y diffyg headlenni Cymraeg addas sydd i bobl ifanc yn hoed ni yn y Gymraeg. Mond hyn a rownd a rownd a hans y dau wylio. A dwi wedi ffeindio fy hyn ail wylio hen gyfresu tipyn o stad jyst yn mynd gael unrhyw beth yn y Gymraeg.
Wel, mae yna bethau fel rhaglen chwaraeon a music, doedd? Oes, ond ydy noson lawan ddim cweit fe dwi awydd. Felly, dyna mwy o raglenni sy'n apelio i bobl ifanc. Da ni'n gofyn gormod na dan? Pryn am da, fy un yw Rhys Morgan, fi yn blwyddyn 13 yn Ysgol Gymraeg Bryn Tawe. Fy un yw Harry James, rwy hefyd yn blwyddyn 13 yma yn Ysgol Bryn Tawe. Fy enw yw Maen Watson a fi yn blwyddyn 12 yn Ysgol Gymraeg Bryn Tawe. I ddechrau, hoffwn dechrau gyda trafod y cwestiwn, beth yw'r cyfleoedd i chi yn eich bywyd yn yr ysgol? Beth yw'r cyfleoedd mae defnyddio'r Gymraeg yn rhoi i chi yn eich bywyd? Wel, mae'n gadlu fi cysylltu gyda pobl yn well, cysylltu gyda fy nheulu yn well. Fi'n siarad Cymraeg trwy'r dydd. Dwi ddim yn cael siarad Saesneg yn y tŷ o gwbl. Felly mae'n haws i fi cyfleu fy nheimladau a fy meddylion at fy nheulu trwy'r Gymraeg yn well na Saesneg. Fi'n gallu cydymdeimlo gyda'r safbwynt yna. Mae ochr dad o'r teulu yn dod o Glanaman a maen nhw'n teulu Cymraeg a fel chi'n gweud mae siarad yn giad y ci fi. Mae fe'n union gyrchol drwy gyfrwng y Gymraeg a byddai'n dweud mae'r gallu i siarad y iaith yn rhoi'r cyfle yna i sgyrsiau cymdeithasu gyda aelodau o'r teulu. Fi'n gallu cydymdeimlo gyda pwynt mae'n fyna. Fi hefyd yn credu mae'n helpu yn eich gwaith ysgol. Fi'n dod i ysgol, wrth gwybod fi cael ei codi yn Cymraeg, ochr mam yn siarad Cymraeg, Ysgol Cynradd Cymraeg, a nawr cadw mynd mlaen gyda'r Cymraeg yn Ysgol fel Bryn Tawe. Mae'n rhoi cyfleoedd i fi gallu datblygu fy Cymraeg yn gwersi, ond hefyd dysgu termau newydd yn gwahanol gwersi fel drosedd a gwleidyddiaeth. Yn wedi wrth wneud lefelau am, mae'r gallu i siarad Cymraeg, mae'r sgiliau Cymraeg na ni'n dysgu trwy gydol bywyd ysgol. Maen nhw'n defnyddio ni yn yr ysgol nag nhw. Mae defnydd dda o terminoleg yn helpu ni'n arholiadau, yn wedig wrth mynd at lefel a lle mae geiriau penodol yn pob topic fel y ti'n sôn. Ac yn hefyd rhywbeth hanfodol i roed ar ein CV yn y dyfodol ar gyfer cael swyddi yn well. Ydy, mae'r 11% fwy o arian rhywbeth fel yna am siarad Cymraeg. Mae fe'n dangos bod siarad Cymraeg yn rhoi cyfleoedd amryw, nid unig yn bywyd ysgol, ond fel ni wedi sôn yn cymdeithasol tu allan o ysgol ym mob rhan o bywyd na gwe. Chi'n meddwl mae unrhyw rwystrau mae siarad Cymraeg neu peidio siarad Cymraeg? Rwystrau mae'r iaith Cymraeg, siarad iaith Cymraeg yn rhoi i chi'n eich bywyd? Falle ddim rwystrau, ond pan ti'n mynd i ryw lefel Lloegr, neu tu allan i Cymru, mae'n anodd mynd rhywle, achos ti mor cyfarwydd gyda siarad iaith Cymraeg, a wedyn ti'n trio dechrau siarad Cymraeg gyda rhywun, a maen nhw'n jyst yn edrych arno chi fel maen nhw'n gwybod beth yw e. So wedyn mae'n rhoi troi'r Saesneg sydd fi fel ail iaith. So fi'n teimlo fel mae'n galed i gweld hwnna oherwydd, fi'n teimlo fel dyle pawb gallu siarad gyda'i gilydd yn pob iaith. Fi'n gytuno, ni wedi siarad am yr ochr cymdeithasol o ran ein teuluoedd, ond tu allan i hwnna, pryd fi'n chwarae pildrod neu pryd fi'n mynd i'r campfain i'r ymarfer corff, sa'n teimlo fel mae gen i'r rhyddid i siarad Cymraeg i bobl eraill, mae fe'n anodd i adnabod os mae pobl eraill yn siarad Cymraeg, a mae fe'n rhoi bach o'r bar os chi'n dechrau siarad iaith mae rhywun all ddim yn deall. Dyna yw un rhwystyr fi'n meddwl o ran cymdeithasol mewn rai sefyllfaoedd. Mae'r gallu i siarad Cymraeg pryd mae eraill ddim yn gallu siarad Cymraeg yn gallu bod yn rhwystyr. Mae'n drist bod iaith prif y gwlad yma ddim yn Cymraeg, a bod Saesneg yn y gwledydd eraill hefyd, felly os ydych chi'n mynd ar gwyliau, bydd rhaid troi Saesneg. Mae'r gwledydd eraill yma hefyd sydd ddim yn siarad Saesneg angen troi i'r Saesneg i fel bod ni'n gallu cysylltu gyda'n gilydd, a bod ni'n methu defnyddio ein iaith ein hunan. Felly mae hwnna'n rhwystyr mawr. Cytuno, mae'n neis i gweld arwyddion hewl, maen nhw'n Saesneg Cymraeg, ond fel fi wedi sôn, fi'n mynd i'r campfain i'r ymarfer corff, mae'r arwyddion yna i gyd yn Saesneg. Bydde'n synwyr cyffredin fi'n meddwl, ni'n dod o Cymru, ni yn ardal sydd yn gallu siarad Cymraeg, dyw ddim yn ardal sydd gyda diffyg bobl sy'n siarad Cymraeg. Bydde'n neis i gweld arwyddion Cymraeg neu rhyw fath o... Mae'r teledu yn y campfain dangos newyddion Saesneg yn unig. Bydde'n neis i gweld newyddion Cymraeg rhywbeth ar S4C o ran beth maen nhw'n dangos fyna arwyddion o stoff. So bach fwy ymdrech o pobl lleol i bod yn onest, pawb yn Gymru. Dyle pawb yn Cymru gyda rhyw fath o ffordd o siarad Cymraeg. Oherwydd dyma ble chi'n byw, dyle'r iaith penodol fod y iaith Cymraeg. Dyle'r gwersi Cymraeg yn ysgolion Saesneg hefyd gweithio mwy ar pigo lan ar geiriau allweddol. Mae pobl sy'n siarad Cymraeg yn defnyddio pob dydd fel bod chi'n gallu deall eich gilydd yn iawn. So ni'n gweud falle bod rwystyr arall yw, os chi ddim yn siarad Cymraeg, mae angen bach mwy o ymwybyddiaeth o, mae pobl o gwmpas fi falle yn siarad Cymraeg, falle mae fe'n synwyr cyffredin i pigo lan ar cwpl o geiriau Cymraeg, neu os sy'n
hyfforddi rhywun neu os chi'n perchyn ar rhyw busnes, falle bydd rhyw fath o sylw i'r Gymraeg yn eich bywyd yn syniad da i chi. Bore da a diolch yn gallu mynd yn bell iawn. Ydy, a mae pawb yn deall y geiriau bach na, nag ynw. A fi'n credu bydd i'r gwlad i glywed mwy o bobl yn gweud bore da, yn gweud diolch. Pethau fel na, pryd chi'n gweld nhw ar y stryd neu mewn caffi neu rhywbeth fel na. Beth byddwch chi'n gweud felly yw'r ffordd o gwella'r cyfleoedd sydd da ni a gwella ar y rwystrau ni wedi sôn am fyna o ran y Gymraeg? Wel, mynd nôl i be o'n i'n dweud amdano ysgolion Saesneg yn rhoi mwy o waith mewn i dysgu y disgyblion y Cymraeg, iaith y gwlad maen nhw'n byw mewn. Falle just mwy o clybiau, mwy o siarad un i un yn lle ysgrifennu geiriau drosodd, ti'n bod. A fi'n cytuno dyna, ond fi'n credu mae angen estyn yna i oedolion hefyd. Sa'n meddwl mae digon o gyfleoedd i oedolion sydd ond yn gallu siarad Saesneg i dysgu Gymraeg. Falle mae angen, fel chi sôn, clybiau, gwersi ar-lein, gwersi cymunedol, lle mae pobl, oedolion yn penodol sydd heb cael y cyfle i ddysgu'r Gymraeg yn yr ysgol. Maen nhw'n gallu mynd rhywle a siarad y Cymraeg a gwella hybu'r iaith Gymraeg mewn cymuned. Ie, ti'n modd, y rai sy'n dod o ysgolion Saesneg a blwydd Cymraeg nôl yn oes nhw, falle ddim mor poblogaeth yw e nawr. Felly, y rai sy'n dod yma na, mae angen dechrau integreiddio nhw mewn i gwersi Cymraeg sydd yn rhad ac ymlaen i gallu cael pawb yn Cymru yn dechrau siarad rhyw fath o Cymraeg. Fi'n meddwl hefyd o ran yr ymwybyddiaeth nawr, sicrhau os chi'n rhywun sy'n siarad Saesneg, rhaid bod yn ymwybodol fod pobl o gwmpas chi yn siarad Cymraeg. Fel pobl sydd yn siarad Cymraeg, ni'n ymwybodol fod rhan fwyaf o pobl yn ein cymuned yn siarad Saesneg. A o ganlyniad bydde'n rhywbeth buddiol i gweld, fel fi wedi sôn am, falle chi'n mynd mewn i caffi, bydde'n neis i gweld menu yn Cymraeg, chi'n deall, rai yn Saesneg, rai yn Cymraeg. Chi'n mynd i gwledydd eraill, mae rysait mewn Saesneg a iaith nhw. Pam dyn ni ddim yn cael yna mewn Cymru? Bydde'n rhywbeth dda i'r gwlad, bydde'n rhywbeth, eto ni'n sôn am helpu pobl sydd ond yn siarad Saesneg i ddysgu'r geiriau yna. Bydd rhywbeth fel yna, arwyddion mewn llefydd cyhoeddus mewn Saesneg a Cymraeg, bydden nhw'n hybu pobl i wneud cysylltiadau rhwng geiriau Saesneg a Cymraeg a dysgu'r geiriau, maen nhw'n gwybod yn Saesneg yn Gymraeg a felly'n siarad e mwy aml. Ie, gallen nhw edrych ar y menu a dod i'r dau gair gyda'i gilydd a wedyn nhw'n dechrau pigo lan fwy o geiriau bach. Mae'n un a fan co a wedyn gyda'r geiriau yna, nhw'n mynd i dechrau dweud brawddegau llawn a bydde'n positif iawn am iaith. Rhywbeth o'n i wedi sylweddoli oedd wedi helpu pobl oedd ddim yn siarad Cymraeg i siarad fwy o Cymraeg oedd pan oedd yr Eisteddfod yr Urdd wedi dod fan hyn i Port Talbot. Oedd lot o ysgolion Saesneg wedi cymryd rhan, lot o ysgolion Saesneg